Irán ha anunciado el arresto de varias personas por el desastre del avión ucraniano en el que murieron 176 personas la semana pasada. El presidente Hassan Rouhani declaró que todos los responsables deben ser castigados. La Organización de Aviación Civil de la ONU ha aceptado la solicitud de Irán de ayudar en la investigación. En Teherán, 30 manifestantes fueron detenidos al tiempo que la gente salió a las calles para protestar por cuarto día consecutivo después de que el ejército admitiera que había derribado el avión por error.